falloir que je remonte le Ça m'a donné envie d'acheter un hélicoptère en fait. Après, tu as le truc de retour dans l'endroit où il a été collé. Elle peut retourner dans l'endroit où... Oui. Ah, ça va refaire comme il est. Tout ce que tu as fait. Ah oui, il est en train de descendre petit à petit. Voilà, je crois qu'il a trouvé l'endroit où il a décollé, ça fait ça. Oui,